Aduh, Uda, Da, masuaklah, Da. Ah, Uda cari sia ka makai, Uda makai, Da. Ah, Uni, caliaklah Uni, ado Uni. Ado baju laki-laki gitu, baju kaos, longan panjang. Longan panjang Uni. Iyo. Ako lah Uni, kemeja, kemeja ado Ni kaos ni. Tapi kemeja mode kini Uni. Cubo caliak yang itu, Da. Ah, di Uni. Andeh. Yang iko dek Uni. Ko bahannyo rancak Ni, taba bahannyo Ni. Cubo buka, Da, caliak, Da. Kalau iko Ni ambiak Uni, bajoso laki Uni mamakai. Nyo rancak. Taba iyo pulo, murah bagai Uni. Tobo-tobo gai bahannyo, lai ndak angek makai ko, Da. Eh, nyo di lua taba bantuaknyo Ni, ndak angek bagai di dalamnyo do Ni. Iko ndak kaos bahannyo, Da, yo. Nah, kaos ado juo Ni, itu do Ni. Tapi longan panjang Ni. Longan panjang. Lah, yo ado dilipek, santa Ni, yo, caliak dulu Ni, ko lu. Nah, ko Ni. Eh, kalau mode iko ke, ko mode-mode urang gaek ka tuo nampak Uda awak dek mamakai-makai baju iko ke. Nyo bara umua laki Uni tu, 17? Nak 17, Da, yang bahan kaos lah, yang pi kaos yang longan panjang gitu ah. Ah, cubo caliak santa Uni. Ah, iyo, keluar lah dulu, mulai ado. Caliak kami dulu. Ah, cubo caliak ka santa Uni, yo. Tu aku banyak model yang lain, Ria. Eh, ado yang katuju dek Uni model ado diak, bia lalu caliak lah Uni dulu yo. Adi ndak baa Uni? Aduh Ni, masuaklah Uni, eh. Sia ka makai dek Uni, masuaklah. Eh, ko Uni nan cako nak. Baa jadi Uni, yang tadi juo jadi Uni. Yo, cubo caliak yang cako baliak, tapi caliak model lain, eh, kaluan di yang cako re agak kurang saketek nampak dek Uni, eh. Cubo ma yang cako re. Ko. Eh, ko yang cako juo nyo kayaknyo. Ndak ado katuju dek Uni warna, ndak ado warna yang lain dia. Ah, ko ado ciek Ni. Ko, ha. Ko nan rancaknyo Ni. Ko yo rancak warna e. Ha, tapi bahannyo kok agak tipis yo. Iko kalau makai baju iko masuak angin Uda Uni dek diak. Ha, tipis ha. Dek iko lai rancak Uni. Kalau nan toba dek Uni tu yo salimuik nan tobanyo Ni. Baa ko sampai salimuik bagai mangecek toba. Awak mancari baju kiko. Yo, Uni cari nan toba. Iko lah nan rancak awak agiahan ka Uni. Biaso ajo nyo re, namo urang balanjo tu mamiliah-miliah. Urang caliak lah model lain lu, ha. Cubo caliak Uni yang iko diak, iko lah agak toba bahan nan nampak dek Uni sia. Ah, yo itu. Ah, tu ah. Ah, ko iyo tobo bahannyo, ah. Ah, tapi ndak ado lah yang longan panjang iko kan? Nyo Uni sabana kini mancari, ah, baju nan longan panjang, nan longan pendek kini ko ko. Iyo, longan panjang, longan pendek, pokoknyo rancak tobo bitu, ha. Iyo, iko lah rancak baambiak dek Uni, ha. Iyo, ado ndak yang longan panjang bitu, ha? Eh, iko adonyo Ni, ndak ado nan panjang longannyo Ni. Deh, baa di sado ndak ado deh kan, di siko deh kan, dicari bahan nan tobo warna ndak ado, ukuran ndak ado, nan longan panjang ndak ado deh. Longan panjang ajo dek Uni lai ko, ha, yang tu ajo lah Uni usai deh sado lai deh. Ah, tu kini yang mintak toba lah bagilah, nan toba indak juo dek Uni doh. Dek mau dicari lah yang model a dek Uni ndak lai. Deh, baa pulo urang manggaleh mangecek ngoreng-ngoreng urang balanjo deh. Biaso ajo nyo deh urang mancari barang bitu eh, ambiak ajo lah nan urang cari deh bitu eh. Nanti baiak lah balanjo siko lai. Sudahnyo kusai baju awak kan sado alanyo nyo jadi mambali doh. Pai sajo nyo lai. Nan awak panek. Banyak bana mintaknyo nan katuju dek nyo. Diagiah nan pendek longan nan panjang dicari, eh. Diagiah nan panjang nan toba cari, eh. Salimuik tu nah, yo toba. Alah diagiah nan toba indak pulo dek nyo doh. Banyak nah. Baju kaus model warna indak lai. Ado je lah bantuak urang nan ka balanjo model ko. Banyak urang palanggan nan ka model itu. Den ko kamari lo nyo beko baliak, caliak nan katai beko. Kamari lo balanjo beko baliak. Den katai paja tu beko. Ondeh, iyo inyo pulo nan tibo baliak. Deh, ba dek angek no siko, indak ado kipeh siko deh. Tu ah, indak nampak di tu ah, puta di ateh tu ah. Oh iyo yo. Cubo cari yang iko. Eh, rancak tu warna yo. Cubo cari liek lu. Eh, jadi buka ni ko ni. Itu aja buku saya, ada lipek deh. Ko payah lo dia lipek beko ah. Eh, ado pulo. Cubo cari sarawa dia. Eh, sarawa dia mintak leh. Sarawa lah ko ni kusai lu. Iko aja lah ni caliak ah. Ko ado sarawa banyak ko ah. Leh, kamu bali ni indak? Ado pulo urang nan manggaleh, maatur-atur urang balanjo, tasarah urang lah reko mambali, urang kok manunjuak-nunjuak, urang nan ka dibali bitu, eh, tingga maambiak ajo leh. Ado pulo, awak pulo nan dicara nan di siko deh. Kapok den balanjo siko, den ndak ka balanjo-lanjo di siko leh. Wah, ambiak lah barang deh, wah. Elem den tingga barang siko. Eh, aden pulo nan kau kata-katai ndak balanjo baiak kau kamari. Datang-datang pai musai yo, aden nan pona nan mancaliak kau. Ah, tadi baju mintak kini sarawa pulo nak kau kusai, ndak balanjo baiak. Pek kan? Assalamualaikum, Da. Waalaikumsalam. Ah, cari, Da. Mohon sumbangan ala kadarnyo, Da. Ah, sumbangan? Ndak nampak di alun pacah talua den, di alun malipek ajo den, jadi korojo ajo den, baru di alun ado dapek AA den, leh, tadi sumbangan ka mintak ni tu. Payang di siko. Payang di siko. Payang di siko. Payang capek di siko.